Yog los kiag na tam sim no yog, nyob rau ntawm no yog uas xws li yog Laus ປະທານ na yog, Laus ປະທານ tau kom txuj nrog uas SPR Pheej na yog. Kuv tsis paub tias leej twg yuav xab nab pem na yog, nyob rau game no yog. Li ntawd peb tsis tau saib mus seb leej twg yuav xab nab na yog. Keej tua yam nkaus cov no yog, tua ceev yam nkaus xwb na yog. Hais txog qhov keej ces xu xi los yog na yog. Yog tias ib kuj tsis tau paub tias leej twg yuav xab nab pem yom, tab sis mas ob no ib tug keej twg tsis keej lawm yom. Li ntawd peb mus saib tau na yom. Los mus saib tau seb leej twg pab yuav pab yeej na yom. Peb lais kas no lais kas tua aus npav na yom, tua aus npav xwb tuaj li hais ntawd xwb na yom. Kuv muaj ib txhia txiav tas nej txhob xav li cas na yom. Vim rau qhov kuv yuav muab ua tib daim clip xwb yom. Ib yam uas ib hmo no tua ob xais yom. Tua kaj tas xwb yom. Los peb mus saib rau game no li xab nab pem ne, ceev yam nkaus xwb ne yom, saib na. Nej saib cov no tua ces nej paub tias keej tsis keej ne yom, vim rau qhov tab vas ces yeej txaus ntshai heev ne yom, tig lawm lees xwb ne yom. Saib na, twb yog keej keej xwb ne yom. Lais kas zaum no mas twb yog keej keej tua di xaws xwb ne yom, vim rau qhov kuv cav tua di xaws no xwb yom. Yog leej twg xom cai tua di xaws txhob nco qab qhov kom like qhov share rau kuv ne yom. Vim zaum kuv tua, kuv rov qab cav tua di xaws no dua nws thiaj li tuaj ne yom. Vim kuv tsis paub tias kuv cav nyob rau hnub twg yom. Li ntawd leej twg xav tua tiag los tiv tam kuv ne yom, tiv tam kuv, kuv yeej cav rau tua xwb no, tua di xaws no yom, leej twg nyiam di xaws no yom. Tuaj pais tom ntej no kuv cav khub ib li xwb ne yom, kuv tsis cav khub ob li thiab ne yom. Tab sis mas khub ib lawm kuv muab cav kom nyuaj zog no ne yom. Tab vas ceev tshaj plaws na yom, nyob rau tus SPR Hmoob, SPR no na yom, ceev tshaj plaws na yom. Saib na yom, saib tig lawm lees xwb na yom. Tab vas ceev tshaj plaws na yom. Kuj tshaj li kawg nkaus li thiab na yom. Tam sim no nkawd ob leeg muab nws koom thiab nws tsis paub tias yuav cas thiaj khiav rau ne yom, Voos Me thiab yom. Voos Me tua tsis laib lawm na, kuv xoom xais na yom. Vim rau qhov Voos Me tsis zoo tua a huam lawm yom. Nim Voos Me no ua yog tus Voos xwb yom. Los rau kiag game no saib yuav zoo cas na yom. Kuv xav pom thaum uas muab loj ib tua ib tua qhov ntawd xwb yom. Tab sis mas keej toj keej lawm ces tua tsis tshua laib huam lawm ne yom, keej toj keej lawm ces Voos Me me thiab ne yom. Vim rau qhov koj los tab vas ceev, kuv los tab vas ceev, tua tshua laib huam yom. Ni, ceev tiag tiag li tus Laus ປະທານ no yom. Kuj tsis rau dig kiag thiab ne yom, Laus ປະທານ no yom. Kuj ceev tas tas li thiab ne yom. Ceev kawg nkaus ne yom. Tam sim no tus pem ces Voos los ces tus pem tsis laib piaj ne yom. Cas Vab no, Cas Vab no zoo tua tas tas ne yom. Cas Vab no haj yam zoo tua. Kuv tsis paub tias nws tua li cas, Cas no tua li no xwb yom. Cas Vab ntawd zoo tua neeg tshaj plaws ne yom. Tus no nraus sav. Txog tus no yuav nraus zoo npaum no yom. Los mus saib kiag rau tus no xwb yom, tshuav tus no ib leeg xwb ne yom, tus ntawd nraus na yom, vim nraus tsis muaj kas tsa na yom. Nkawd ob leeg muab nws koom tsis paub tias yog tias nws puas yuav vaib na yom. Kuv tsis ntshai thiab yom. Tawm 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 tawm, deb dhau li yom, deb dhau tsis nroo huav zoo yom. Ntsw nkaus xwb yom, ntsw nkaus kuj tsis raug thiab yom. Ho, qhab no cov muaj tog ntoo thaiv kev lawm yom. Tawm plaws, tawm plaws, tsis raug thiab yom, kuv xim qhov tsis raug ne yom. Tam sim no los kiag no lawm, ua yog nraus kiag lauj. Tuag lawm yom. Tam sim no lawv 4-1 ne yom. Ua yog nraus kiag thiab lauj yom. Keej li keej xwb ne cov no yom, keej tua na. Keej keej tua kuv tsis paub tias ua cas thiaj li yuav vaib ne yom. Nyob rau nkawd tam sim no nkawd tsis laib ib xwb ne yom. SPR na yom, SPR tsis laib ib xwb ne yom, kuj tsis paub tias puas vaib Laus ປະທານ ne. Ua yog huam. Ua yog Vab zoo tua huam tshaj plaws ne yom. Kuj tsis rau dig kiag ne yom, Laus ປະທານ na yom. Laus ປະທານ nraus kiag lawm tam sim no yom. Tus no kuj nkag hnav pais thiab na yom. Hu, tab uas puag tom yus xwb yom. Huam pem li thiab. Ua xab naj pais na ob na ob tsib na tam sim no yom. Kuv tsis paub tias xyov tias yuav vais thiab ne yom. Tam sim no SPR xim mus nce zog tuaj na yom, xim mus khawb tuaj mas zog nws keej zog na yom nws. Tus tseem sab lawm, txaus ntshai tiag tiag li. Leej twg hlwb tsis tshua zoo yom, txhob saib tsam li ces lam tso muag thiab yom. Ne, ceev tiag tiag li sim neej no. Ceev tiag tiag li. Tab ua dub yam nkaus xwb yom. Hu, tig lawm leej xwb xyov tias li cas. Kuv tsis paub tias yuav cas thiab. Ua yog tsis tab vau li na yom, nkawd ne yom, nkawd tua tsis tab vau li na. Zoo nkauj sab plaws yom, tus no yom, ua zoo nkauj tiag tiag li. Tua tsis tab vau li, tua tsis tab vau li. Ua yog tab xyov vau lawm tam sim no yom. Lawm tab ces yus tau tab ua nraus sav yom. SPR ib tug nraus lawm na, tam sim no tus hauv ntshav tus no pais tua kiag tus tod lawm yom. SPR tus los kiag tam sim no, ua cov vab tua sab plaws na yom, cov vab no kuj tsis paub cas tsis rau huam yom, tua heev kawg nkaus yom. Tej zaum nws maj zog lawm yom, nws maj tua zog lawm ces thiaj tsis qhauv huam yom. Ua raug tsib caug yom, raug cev yom. Tua ib teg pais na yom, kob qig zog na. Kuv tsis paub tias xyov tus puas yuav vais thiab ne yom. Rau qhov tam sim no zoo li los Vaj Thanh tua tsis tshua laij thiab. Ua yog huam tes. Los Vaj Thanh kuj yuam kev huam tes lub ne yom. Ua yog huam tes thiab lauj, los Vaj Thanh huam tes lawm yom. Tam sim no ne yom, SPR kub dua tsis dua li kiag lawm. Ua yog tam sim no ces tos nkag tom voos ne yom, nkag li nkag, nkag tom voos lawm, tam sim no yog nkag voos lawm na. Nkag voos no peb tos tsis paub tias xyov tias leej twg yog xab naj pais na yom, li ntawd los peb saib tau seb leej twg yog xab naj pais na yom. Tam sim no los kiag sab tod lawm. Nce nce, ua tsuas plhaw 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 plhaw. Lub no, ua cov vam no yog txhob tab mas ces tuag kiag ntawd ne yom. Cov vam no lawm cov no txawj tua ne yom, cov dhia dhia no yom. Ua teeb tsis laib vau yom, tshab laib vau xwb. Pw kiag qhov no, pw kiag qhov no, ua yuav luag raug taub hau yom. Lub huam, kuj tsis laib huam thiab yom. Tam sim no voos me zog ne yom, voos zawm zog ne yom. Ua ceev tiag tiag li tus no yom, tua ceev tiag tiag li. Tsis tab vau li, ua yus ceev tiag tiag li. Voos me ces tua no yom, kom yus tuag los tuag kiag kom yeej yeej kiag yom. Ne, ne. Tam sim no yog tias raug voos nqus ces tuag li na yom. Nws tuag raug voos nqis, yog raug voos nqus tiag tiag li. Raug voos tom tuag na tus tod yom. Tam sim no SPR kub laib peb kiag ne yom, los Vaj Thanh laib rau ne yom, tsis paub tias xyov tias leej twg yeej ne yom. Tej thaum uas lawv kuj tseem caum cuag yus los kuj tsis tau paub thiab qhov ko ne yom. Vim rau qhov tej thaum yus xim mws kuj tsis tshua laib lawm yom, tej thaum lawv xim mws kuj nce tuaj ces lawv tua laib yom. Ua huam thiab lauj. 4-6 ne yom, kuv twb hais lawm yom. Tej thaum lawv xim mws kuj tsis zoo thiab yom, tej thaum yus xim mws kuj nce tuaj ces yus kuj laib thiab yom. Tam sim no voos zawm zog ne yom. Tig los leej, tig los leej, ua raug tua than thi yom. Tam sim no tus no muab tus tom no txov tuag lawm yom, tam sim no tus no los pab kiag na yom. Tsis saib nws los pab, nws yuav pab li cas thiaj laib tau na yom. Tam sim no ob leeg tua ib leeg xwb na yom, saib puas yeej na yom. Ceev kawg nkaus li na yom. Tus no los kuj tsis tau ntshai thiab yom, txawm ob leeg los ob leeg kiag ntag. Ob leeg ob leeg kiag ntag, pw kiag qhov no lawm tam sim no yom. Pw qhov no los kuj tsis yuav vais thiab yom, vim nkawd ob leeg nkaus. Zoo seb puas yuav vais na yom. Tig los leej, ua yog huam tes. Tam sim no ze ze na yom, yuav laib xwb mws kas na yom. 5-6 lawm na tam sim no yom. Los peb saib rau kem no seb puas yuav caum laib na yom, puas caum laib los Vaj Thanh na yom. Tam sim no SPR na yom, SPR kuj tsis rau li kiag, ua yog, los yog huam ces twb caum laib na yom. Tab kuj tsis tau laib huam thiab yom. Li ntawd los mus saib seb puas yuav laib na yom. Hu, ze dhau lawm kuj tua tsis laib huam na yom, ze dhau na. Yog tias nrug deb zog thiab muaj percent tua raug huam yom, ze dhau na yom. Poog, xav tias huam na yom, kuj tsis tau huam thiab. Poog, ceev vam no zoo tua huam tiag tiag na yom, ceev vam no yom. Huam, ceev vam no zoo tua huam tiag tiag li. Txhob tab vas ceev ces tuag kiag lawm ntag. Txhob tab vas ceev ces tuag kiag ntag. Tam sim no los kiag ntawd lawm, los kiag ntawd lawm, tab vas na yom. Tab vas dub yam nkaus mas nyuaj kawg nkaus na yom, tsis tshua paub zoo yom. Tab vas ze sab plaws, tab vas zoo tiag tiag na yom, tus no yom. Yog ib xwb mas tsis rau dig li, xoom xais yom, zoo saib na yom. Xyov mus zam no yom, kuv tsis paub tias xyov tias lawv tuaj puas yog laib thiab. Ua tuag tuag xwb yom lub no yom. Hu yog tus voos lawm xwb xwb lauj. Ua yog tus voos lawm tiag tiag lauj tus tom no yom. Kem ces los cov no xwb na yom. Toj pais tom ntej mam li hop tom ntej na yom. Double kill. Kuv lem muab thoob nraud tua nraud, kuv lem los pab thoob daj. Kuv lem nyob lam kiau, tsis kam los yog li. Kuv lem ces twb tsis xom li. Kuv lem tus tshav no twb tus kom nkag ze nkag ze yom. Pab thaiv los tus lub puav yom. Tus tawm phab lauj lawv tus phab xis mas tsoo tshaib thiab yom. Double kill. Los no, lab zoo tua kab los no. Kuv lem muab xa nraud tiag. Tej lawm los, kuv lem thiaj los pab, tej lawm lauj, dub xov xis kam. Tsis au khiau no tsis lab tsis cab li. Maj tua tsis lab na. Double kill. Kuv lem muab ua huv tuag thiab cas. First blood. Ob leeg tau nib coob thab pawg. Ob leeg tseem ntshai no npus lawv tsuag tsuag yug yug mus. Loos me no ces cov xeem mus ces yog. Kuv lem ua yuam kev huv, kuv lem deb deb xav, kuv lem. First blood. Tsis siab yeej yog. Nws liab twb tsis los pab los los na. ແຕກເລີຍ. ຈຸດເລີຍ. ຈົບເກມ.